Республика нэһилиэктэригэр биирдиилээн ыал толору хааччыллыылаах дьиэни туттан олох уйгутун уһансаллар. Хаҥалас улууһун Төхтүрүгэр сахалыы сиэдэрийдик толкуйданан тутуллубут дьиэ хаһаайыттарыгар биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Улуус иһигэр ханнык баҕарар нэһилиэккэ тиийдэрбит эрэ наар аныгылыы, толору хааччыллыылаах дьиэлээх ыаллары көрө сатыыбыт. Күһүҥҥү айылҕа көмүс олотуутун бүрүммүт кэмигэр Төхтүр нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччытыттан Кэскил Ньургунович Ивановтан истиһэн Макаровтар дьиэ кэргэттэригэр ыйдаран тиийдибит. Бу былырыын бэйэбит күүспүтүнэн 500 тыһыынча кредит ылбыппыт бэйэбит уонна материалын иһин ылан маһын бэйэбит кэрдибиппит. Бу обшивкатын, бу хаптаһынын, былаахатын атыыласпыппыт. Онуттан былырыын хайаны быһа үллээн-үллээн киирбиппит. Быйыл кыстаатыбыт, иккис кыһыммыт буолар. Септик киллэрдибит, онтулабыттан таҥас сууйарга автоматын благоустроенай курдук. Дьиэ ис бараана олус уратытык оҥоһуллубут, түннүк штората, остуол сабыыта барыта сахалыы оһуордаахтар. Ол курдук иһит-хомуос эмиэ саха иһитэ. Сынньанар саала өттө европейскай хайысхалаах, утуйар хос эмиэ туһунан стиллээх. Баҕа санаабынан бу кухням өттүн хахалы стиллээх оҥоро сатыыбын, туох баарынан, туох, туох кыалларынан. Шторабын, иһиттэрбин, хомуостарбын, инник сахалыы хайыһатыыбын. Ото залам өттүн европейскай стиллии сатыыбын, дьэ барыта араас-араас гына сатыыбын. Үөһээ спальня эмиэ атын, атыннык стиллээх эмиэ. Ыал аҕата Николай идэтинэн музыка учуутала. Дьиэ ис-тас бараанын көрөн баран ырыа-тойук туһунан сэһэргэстибит. Иллэҥ кэмигэр ырыаны-тойугу өрө тутар үтүө киһи байаанын илиитигэр ылла. Быйыл Тиит-Арыыга баран ырыа миисэ конкурсугар гран-при буолбутум. Манна ыһыахха, олоҥхо ыһыаҕар Христофор Дагариҥа диэҥҥэ эмиэ гран-при буолбутум. Оннук аахтахха оннук. Христофор Максимов Бокуойа ыанньыксыт диэн ырыатын дэгэлдьитэ толорон, күһүҥҥү былыттаах күммүт күлүмүрдэ оонньоото, тула өттүбүт сырдыы сылыйа түстэ. Киһи кэрэхсиэҕэ баар биирдиилээн дьон дьиэни кэлэн көрөллөр эбит. Маннык тыа сиригэр үтүө саҕалааһын нэһилиэк ыалларын түргэнник тилэри сүүрэн олохтоохтук тарҕанара буоллар. Уйбаан Уйгуурап, Федор Тарасов, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.